Ассаламу Ӏалайкум. Масала, со чуьра араваьлла, тӀаккха сан бедар тӀехь сан чуьра муьлхха а зудчун мас хилча, и мас боьрша стагана гича хӀумма а дуй, цуьнах къа хир дуй? Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Цуьнах къа хир дац, мас гинера аьлла. Иза ларвала ницкъ ца кхочуш долчу хӀуманашех ду уьш. Делахь а, нахана юкъа волуш нагахь санна, цхьа мас хӀума а хьайна тӀехь иштта хӀума елахь а, гучахь елахь, дӀаяьккхича дика хир ду. Вуьшта хьуна хаа ца хууш, хьуна цхьа мас бедар тӀе лаьцна, цхьа мас хила араяьккхина гинера аьлла. Цуьнах къа хир дац, иншааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум, ваша, чӀогӀа ирча гӀан гуш самаваьлла со хӀинца. ХӀун дешча бакъахьа хир дара теша? КъинтӀера вала, иштта хаттар нийса дацахь, кху чохь догӀуш дацахь. Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀ. Вон гӀан гинехь, иза цхьаьнгге ца дийцича, иншааллахӀ, цо зе дийр дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цхьаьнгге ма дийца, цо зе дийр дац хьуна аьлла, вон гина долуш долу гӀан. Можно ли работать продавцом в парфюмерном магазине, где продаются женские духи? Но я не знаю, будут ли женщины-покупательницы пользоваться ими на улице. Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. ХӀара хаттар сих-сиха хуьлуш хаттар ду хӀара, духиш дохкар хьанна а, эр ду-кх вай. Духи духкуш йолу туькан чохь хьанна а духиш дохкар, зударшна боху ду-кх вай иза. Йохкар, эцар ша бух а цуьнан, бух, основа хьалаьцча, иза мегаш хилар ду, хьарам долуш долу хӀумнаш вай цу юккъехь духкуш мел доцу. ТӀаккха цунах и духи дерг а цу юкъа догӀуш ду иза. И духи цу юкъа догӀуш ду, бусулба нахана юккъахь, бусулбанийн мохк балахьара, бусулбачу нахана юккъахь хьарам долу хӀума лелош нах бацахьара, вай а хетта оьшур дацара, зударий дӀа а хьулбелла, шайн дино ма-боххара, шайн чохь шайн цӀийнден кечлуш бен цара и духи тухуш дацахьара, вай хетта дезар дацара, хӀара духи ахь хӀунда оьцуш ду? Я и духи тоьхна чу а еана, и ша йолу и хьажа а яхьаш, и зуда гича кечъелла, хьуна хаьа, и зудчо и духи шен чохь тоха оьцуш доций. Иштта меттехь муха хила веза аьлча, нагахь санна боьрша нах а цу юкъара дӀаболуш бу, боьрша нахана духи дохка йиш йолуш ду, цугахь цхьа а къовсам бац. Зударий хьалаьцча, зуда нагахь санна шен оьзда, шен тӀехь дино ма-боххара духар а долуш, я тоьхна духи цхьа а хьожа а йоцуш, и чу еача оцу чу. Иштта йолуш йолу зуда, цуьнан основа ю оцу зудчо шен духар лардаре терра, масалан, шен дино бохуш долу лардеш хила йиш йолуш ю иза, шен чохь тоха а, шена эца йиш йолуш ю и духи. И санна йолуш йолчу зудчуьнга ахь духи мича тоха оьцуш, мичахь тоха оьцуш ду, муха лелор ду ахь бохуш, хеттарш дар оцу духкуш волчун тӀехь дац иза. Амма и цхьа хьал ду, шолгӀа долу хьал, и зуда чу еана, цхьа цӀуц яьлла кечъелла чу еана, иза цхьа духи тоьхна. Хьуна билггал хууш ду оцу зудчо и духи чохь тоха оьцуш доций, ара йолуш миччахь тоха иза лело оьцуш дуй. И санна йолуш йолу зудчунна духкур дац иза. Иза кхин а цхьа меттиг ю оцу зудчунна хьехар дар. Хьажал, хӀара духи зудчунна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта аьлла хьуна, духи тоьхна шен хьажа йоуьйтуш ара яьлла зуда иза зина деш ю хьуна аьлла хьуна. Иза къа долуш хӀума ду хьуна, иза хьарам ду хьуна, хьайн духи хьайн чохь леладе, хьайн чохь хӀусамдена, хьайн чохь кечлуш тоха аьлла, цунна хьехар а дина, цо иза къобалдахь, иштта дохкар ша ду иза, хьехар дан меттиг а ю иза оцу зударшна. ТӀаккха вуьшта цунна оцу хьарам долуш долчу хӀуманна тӀехь, Ӏеса долуш долчу хӀуманна тӀехь накъосталла дийр дац цунна. Цу хьокъехь Ӏелимнаха масал далош долу хӀума хӀун ду? ХӀинца кемсаш йохкар хьалаьцча, кемсаш уьш хьанал ю, кемсаш йохка мегаш ду. Хьан хетта гӀуллакх дац кемсаш ахь вино даккха оьцуш ю, хӀунда оьцуш ю ахь, йохка оьцуш ю ахь, яа оьцуш ю ахь бохуш. Кемсаш йохка йиш йолуш ву. Амма шу юьртахь цхьа стаг ву вино доккхуш, оцу кемсаша вино доккхуш, и вино молуш, масалан, билггал хууш ду кхунна иза. Оцу стагана духкур дац иза аьлла. Цунна гӀо дийр дац ахь цу хӀуманна тӀехь. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Къа хуьлуш долчу хӀуманна тӀехь Дала вовшийн гӀо ма де боху. Цунна къа хуьлуш долчу хӀуманна тӀехь гӀо дийр дац ахь. «الوسائل لها أحكام المقاصد» аьлла, шариӀатехь правила ю. И средство юй ахь цхьа хӀуманна использовать деш ерг. Цуьнан шен оцу непосредственно оцу ахь беш болчу белхан хьукам ду цуьнан аьлла. И бохург хӀун ду? Ахьа хьарам некъа тӀе воьдуш долу хӀума, цига тӀехь гӀо дар, и средство использовать яр хьарам ду хьуна. Хьанал долуш долчу хӀуманна тӀе воьдуш долу хӀума ахь деш далахь, и средство использовать хьанал ду хьуна, ваджиб долуш долу хӀума ахь деш далахь, и средство, и ваджиб долу хӀума использовать яр, и средство использовать яр ваджиб ду хьуна. Цундела хьарам, билггал хьарам агӀор лелош долчунна духкур дац иза, валлаху аӀлам. Муртадший зударий наложницаш лаца доцца эр ду ас, муртадший зударий наложницаш лаца мегаш бац. Уьш ша бусулба балахь, муххале а мегаш бац. Уьш бусулба бацахь, муртадш уьш балахь, и зударий, масалан, боху ас. Муртад зуда ялахь иза, дин чуьра ара ваьккхина хӀума леладеш. Вайна ма хаъара, дин чуьра адам арадоккхуш белхаш ду. И дин чуьра ара йолуш йолу болх цо бинехь, иза тӀаккха а муртад, иза наложница лоруш яц бусулба динехь. Муртад стаг, иза наложница лоруш а яц, муртад зуда наложница лоруш яц, я муртад стагана керст волуш волу, основа волуш волу санна ахькамаш дац. Я муртад зуда ю аьлла, иза муртад хилар обязательно муртад хила езаш яц иза. ЦӀийнан да муртад ваьллера аьлла, зуда, иштта правила а яц. Майра муртад ваьлла, значит, зуда муртад яьлла, бераш муртад даьлла, да-нана муртад даьлла. Да муртад ваьлла, значит, кӀант муртад ваьлла. КӀант муртад ваьлла, значит, да муртад ву бохуш. Иштта плюс шайн умножение шайн еш яц шариӀатехь долу вопросашна. Муртад ваьлла волуш волу стаг цхьа бахьана цо цхьа болх бан а бина, дин чуьра аравоккхуш волу, тӀаккха муртад хир ву иза. И муртад ваьллера аьлла, цуьнан доьзалера кхиберш муртадаш хила безаш бац. Масалан, бойкотехь йолу хӀуманаш, масалан, кола, сникерс, цигара тӀом сецна белахь, хӀинца кхидӀа ларо езий и бойкот? Цигара тӀом сецна бац. Жуьгташа тӀом сацбина аьлла, селхана стомара юкъа чу йиттина шорта нах байина. ТӀаккха цара и тӀом сацбичи, шайн кепара тӀом цара даима бу дӀахьуш бусулбачу нахана дуьхьал. Бусулба нах цунах зе долуш, царна зе хуьлуш долчу хӀуманах, шайн массо а агӀор царна зе далуш долчу хӀуманна тӀехь зе дан хьажа веза. Ассаламу Ӏалайкум, са ваша. Хьайна азан хезаш хилча, жамаӀатехь хила обязательно ду бах, тӀаккха вай гӀалахь маьждигаш чохь дан дезаш дуй и хьалхаваьлла имам мила ву ца хууш хилча? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. ЖамаӀат хезаш хилара, жамаӀат хезаш хилар бохуш дерг микрофон йоцуша, азан дича, мохь тоьхча хьан хезаш долу меттиг ю иза Ӏелимнаха билгалъяьккхинарг. Вуьштам тахана долуш долчу хӀуманца, микрофонца, хӀуманца дукха гена дӀа ма хези иза. Цундела оцу микрофонаца азан деш хезаш йолу меттиг юй, иза ю цигахьа Ӏелимнаха хьахийнарг. Иштта меттиг ялахьа, имамма Делаца накъост веш, ширк, куфралла деш кхайкхош вацахь, тӀагӀут толеш цунна накъост хилла, церан гӀоьнча иза вацахьа, тӀаккха жамаӀат ламаз дийр ду цо шен тӀаьхьа маьждиге ван. Ассаламу Ӏалайкум. Ваша, зуда дуьххьара йитина хилча кхо бутт балий, я кхо бутт баьллачул тӀаьхьа юха магар муха ду нийса? Кхо бутт балий, я кхо бутт баьллачул тӀаьхьа? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Зуда йитича, цхьазза-шозза зуда йитинехь, иза юхаяла йиш йолуш ю, и зуда кхозза йитинехь, и зуда юха кхачош яц, и зуда кхечанхьа маре яхана. Оцу майрачуьнца Ӏа а Ӏийна, цул тӀаьхьа цо йитахьа, тӀаккха бен и юха кхачош яц. ТӀаккха и зуда цо йитинехьа, цхьазза а, шозза а цо йитина йолу зуда, тахана-м йита а йитале ара ма кхуссу иза, дена а, нанна а хьийзоша, вовшийн чучча а гӀерташ, вовшийн бага а лелаш ара кхуссу иза, нийса дац шариӀатехь. И зуда цо йитинехьа, шен цӀийнан де хӀусамехь Ӏиддат ларъе езаш ю цо, Ӏиддат, зудчун Ӏиддат, хьайд хуьлуш йолу зудчун Ӏиддат иза, цунна кхозза зударшна хуьлуш долу лазар, хӀора баттахь хуьлуш долу лазар а хилла, кхозза и лазарх цӀанъяларча, и Ӏиддат ю цуьнан дӀайолуш. Хьайд хуьлуш йоцу зуда къанъелла йолуш йолу, масалан, цуьнан кхо бутт бу, И ша важа оцу кхо Ӏайда а ду-кх, кхо бутт герга хан ю иза, делахь кхо бутт хила а мега, кхо бутт сов хила а мега цхьаболчеран хьоле хьаьжжина. Цундела и оцу хенан чохь и кхо бутт кхачале, балале эр ду-кх вай. Оцо ас хьо юхаялийна алахьа, и зуда юхакхочуш ю. И зуда юхакхочуш ю. И зуда кхо бутт, кхозза хьайд хилла дӀадалале цо, ас ша хьо юхаерзийна аьлчхьана кхачам бу. Нагахь санна и хан тӀехъялахьа, и кхо бутт цо тӀехбалийтахь, тӀаккха и зуда ша дуьххьара ялош санна, там, мах, урдо, хӀума а луша, цуьнан валигара пурба а долуш, зуда реза а йолуша, и дуьххьара ялош санна, юханехьа никахь дан дезаш ду. Весет яздина хилар ваджиб дуй аьлла ду. Весет язъяра иза суннат ду, чӀагӀдина суннат ду, къаьсттина чӀогӀа ду иза валаран герга вирзина стаг валахь. ТӀаккха цхьаболчара цунна тӀехь нехан хьакъ долуш, ваджиб долуш хӀума хилахьа, ваджиб долуш хӀума далахьа, яздар ваджиб хир ду аьлла, нехан хьакъаш хӀума дӀадала дезаш, масалан, цхьа хьал долчу меттиг хилахь. Иштта хьал ду весет дерг. Ассаламу алайкум. Что может сделать сестра, если её семья запрещает ей носить никаб? Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Никаб лело езаш йолу меттиг, никаб лело йиш йолчу меттехь и йиш ялахьа, цунна никаб лелор ваджиб ду, хазаллина юхуш духар дац иза. Я наха а доьгӀна, суна а догӀа лаьа аьлла духуш духар дац. Дукхахболу Ӏеламчу наха нийсо дерг, и зуда шадерг, цуьнан дегӀ, куьг, шадерг, бат иза Ӏаврат хилар ду, цундела никаб йоха езаш ю, йохийта езаш ю. Ца йохийта бакъо яц, йохо, лело йиш йолчу метте. ТӀаккха сан ваша ас лачкъийна ахча дара цхьа 8 шо хьалха, хӀинца дагар ца дало суна, ткъа оцу стагана дӀалойла дац сан иза, хӀунда аьлча соьгара яьлла ледарло цунна хоуьйтучул а валар гӀоле хета суна. Дукха ахча дац и, цу хенахь 2000 рублей дара-кх и. Цунна хӀун дича уггар нийса хир дара теша, ваша? Цунна хаза, цунна хаа а ца хоуьйтуш ас и лачкъийна, хӀумма а дойла дуй, АллахӀ реза хила. И ахчанах, лачкъийна долу ахчанах аьлча, нехан хьакъ дуй, и нехан хьакъ ахьа юха ца дерзадича, и нехан хьакъ хьуна АллахӀ гечдеш дац. АллахӀ хьокъехь, шен хьокъехь долуш долчу хӀуманна хьуна гечдеш ду, шен хьокъехь долчу хӀуманна гечдеш ду, амма нехан хьокъехь долчу хӀуманна АллахӀ гечдеш дац, и адам къинтӀера даккхалц, я и адамана ахь цуьнан хьакъ юхадерзадаллалц. Цундела иштта хьолехьа хӀун дан деза аьлча, и ахча цу хенахь мел хилла хьажа цхьа а хала хӀума дац тахана оцу интернет чохь язйичхьана, 8 шо хьалха 2000 рублей таханлера ахчанца сравнить дича мел ду аьлчхьана, цо хьуна иза хьаэр ду, и мел ду. И ахча ахь дӀалур ду-кх ахь, и ахча дӀа муха лур ду? Цуьнах цхьа зе, фитан хир долуш далахьа, цхьана агӀор цхьа кхиниг ваха а вахийтина, хьуна декхар ву бохура иштта цхьа хьенех хьуна дӀадала дезаш, хьуна дӀакхачаде аьлла, ша мила ву хаийта ца лиънера аьлла, доцца аьлча цхьа муьлхха а цхьана бахьаненца и ахча ахь лачкъийна волуш волу стагана юхадерзо дезаш ву-кх иза. Ассаламу алайкум. Хьалхара аттахьият тӀаьхьара ракаӀатехь доьшуш долу аттахьият, цу шинна юккъехь йолу башхалла муха ю хьахор дарий ахь доцца, элчанна салават дилла дезий хьалхара аттахьият? И ташаххуд дешара, дуьххьарлера ташаххудехь, масалан, ши ташаххуд долуш долчу ламаз тӀехь дуьххьарлера делкъа ламаз, малхбуза, пхьуьйра, маьркӀажа. Оцу дуьххьара ташаххудехьа салават дилла деза, ца деза аьлла, Ӏелимнахана юкъахь къовсам бу. Со тӀетевжинарг иза дуьххьарлера ташаххудехьа, ши ташаххуд долчохь дуьххьарлера аттахьият, иза аттахьият доьшуша, цигахьа салават дилла оьшуш дац аьллачун тӀехь тӀетевжина ву. ШолгӀа ташаххуд деш ваьлча, цигахьа салават дуьллур ду. И кхетам болуш бу хьаьжа, и хьаьж дича, хьаьжца ша ца вода, къан ма веллехь гӀур ву ша, хьаьж дича, къинош летор долуш доцуш санна. Оцу хьаьжца вахча цигара цӀа вогӀуш а летош ма ду и къинош нах. И цундела и хьаьжа, шен аьтто ма баьллехь, циге ваха ницкъ ма кхаьччахьа, и хьаьж дара, Иза ваджиб ду стагана тӀехь, сихо ян езаш ву иза, шен ницкъ кхочучу кепара циге ваха. ТӀаккха суна дагадогӀу тхан юьртара, шайн машенахь, шайн чуьра дӀабоьлхуш, шайн кӀант, шайн чуьра доьзал а болуш цхьа стаг. Ша хӀинца хьалхе шен хьаж дан кийча вац ша аьлла, и цхьа стаг хьаж дан ца вахара-кх иза. СубхьаналлахӀ, цхьа а бехказло яц цунна АллахӀан гергахь. Доккха хьакъ, бусалба динера цхьа рукн шена тӀехь йолуш велла хир ву иза, иштта лахь нагахь санна. Иштта велла хир ву иза, шена тӀехь цхьа рукн а йолуш. Так, саг йола ца еш. Саг йола ца еш, иза авари йина, я кхидолу бахьана саг велча цунна къа дуй? Къа дац, зуда ца ялош велча бохург хир ду-кх иза. Зуда ялор баш-баш, вуьшта зуда ялор суннат ду. ТӀаккха нагахь санна аьтто болуш, хьарам некъ чу вожан кхерам болуш стагана ваджиб ду иза ялор. ТӀаккха иштта хьал ду зуда ялор, хьолаш бес-бесара хуьлуш ду. Разрешено ли девушке красить брови бо или использовать хну для окрашивания? И Ӏелимнаха басар дар хьарам ду аьлла цу юккъе ца догӀу иза аьлла, басар цо дар. Делахь арахула лелаш кечъелла, нахана кечлуш, муьлхха долуш долу кечъялар зудчунна нахана юккъе йолуш, нахана гайта, иза цунна мегаш дац. Можно ли использовать смайлики в сообщениях? Смайликаш, уьш суьрташ лоруш дац, цхьа мух-мух, цхьа кегий горгай смайликаш ю оцу чу хуьлуш йолу мессенджераш чохь йолуш йолу. Уьш суьрташийн долу хьукм дац церан. Использовать де ца мега аьлла хӀума дац, хӀунда аьлча цхьа адам чохь са долу хӀуманна кеп а, куц а дац церан, тӀаккха я и меже яц иза, цхьа корта хуьлу цигахь, я куьг хуьлу цигахь, масалан. Если в моём окружении нет праведных братьев, а только обычные мусульмане, бо, или даже грешники, будет ли для меня лучше сидеть дома и не общаться ни с кем? Пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлла: «المرء على دين أخيه». Къонах шен накъостийн дин тӀехь ву аьлла. И бохург ду оцу накъосто леллориг леладо бохург ду иза. Оцу накъостах тера хуьлу иза, бохург ду иза. Шен накъосташах тера хуьлу иза. Диканиг валахь дика хуьлу, вон далахь вон хуьлу цаьргара. Шу хьовсийла шаьш шен накъостал хьаьнца лелош ду аьлла Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела накъост иза хьуна динан пайде волуш, и накъост хьуна эхарт дагадоуьйтуш, динан пайда беш, иштта накъост харжа веза бусулба стаго шена, иштта бусулба ваша харжа веза. Цхьа мух-муха а болуш болу нах а, хьуна цхьа а пайда церах хьаболуш боцуша, зедалар доцу, церах хьуна хуьлуш хӀума доцуш болу нах а, цаьрца вист хир ву хьо гича, хьал де а хоттур ду, амма уьш уллера накъостий бина, уьш лелор бац, хьайна зе хуьлуш долчу, зе хуьлуш долу го буй цаьрца. ХӀинца хаттар муха ду хаам, масалан, бетах буй тохар лаьцна ду-кх иза хӀинца. ММА тренировкаш йоьдуш волу накъостан хӀинца спарринг шаьш ялахь, цо бетах буй тоха йиш ю цунна я яц? Йиш яц, бетах хӀума пайхамар, алейхиссалату вассалам, бетах хӀума ма тоха аьлла даьхкина хьадисаш ду шорта. Бетах хӀума етта йиш яц, я тухуш хилча, я цхьа шайн Ӏемаш эр ду-кх цунах. Бетах хӀума а иллина, шлем буй, иза а иллина, магадо иза Ӏелимнаха. Амма цунна бетарна цхьа зе хир долуш вуьшта долчу хьолехь цунна бетах хӀума тоха йиш яц. Ӏелимнаха жайнашкахь ламаз оьцучу меттахь цхьаьна, макрух олу цунах, нежелательно, шен ши куьг а шен юьхьахь чӀогӀа деттар а дика дац олу цара. ХӀинца, масалан, спаррингаш хенахь бетах буй тухуш ца хуьлу, хӀинца тухур дац, мелла ластош хуьлу иза, тӀекхеташ балахь цунна цхьа зе хир долуш хьал дац цигахь, дегӀах мелла чӀогӀа тухуш, бетах чӀогӀа тухуш ца хуьлу, просто Ӏамархьама иштта спаррингаш яр там магийна хуьлу я ца хуьлу цунна хьукам муха хуьлу? Цигахь бетан зе хилар, ца хилар аьлла, обязательно зе хилча мегар дац, зе ца хилахь тоха мегар ду аьлла дац. Нахьи дина олу, то есть пайхамар, алейхиссалам, ма де аьлла долуш долу бетаха хӀума ма етта, шу цхьаьна къовсам баьллехь, шу цхьаьна леташ хилахь бетах хӀума ма тоха. аьлла, адамийн уггара цхьа сийлахь йолуш йолу меже лоруш ю адамийн юьхь. Цундела юьхь тӀе хӀума тоха мегаш дац вай динехь. ТӀаккха хӀинца лат Ӏама лууш валахь, цхьаннен бетах тухуш я ластош, я даже хьакха луш, иштта дан дезаш ду иза тӀаккха. ХӀинца шлем, шлем манекен нах бетта? ХӀаъ. Манекен нах бетта? Йиш яц, тӀаккха хьарам хуьлу-кх иза. Хьарам ду. Хьарам ду боху цо. Бетах хӀума ечу мегар дац, бетах хӀума а ечу. ХӀунда аьлча иза цхьаъ далахь, хьуна тӀехь ваджиб дац иза, лат Ӏамар, оцу кепара, масалан, бетах хӀума а ечу. А вуьшта аьтто буй аьлча, аьтто бу, груша а боху, фатхьас ма-аллара, манекен ю тахана шорта аьттонаш бу уьш, масалан. Адаман бетах хӀума ца йиччи, буй туху Ӏама лууш волчун. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Аюб, спарринг-партнер керста валахь муха ду те, цуьнан хьукм иштта дуй те? Ду. Къастам ца бо цара цигахь, да. Единственное, гӀазотехь тӀам тӀехь, тӀом дӀабоцучохь цигахь магош ду иза, бен хьайн тоха йиш йолуш миччанхьа хьайн каьрчий мостагӀчун. Вуьшта долчу хьолехьа иза цхьатерра ву-кх, иза керста верг, бусулба верг а. Иза-м тӀаккха ма кхара. Цхьаболчара дийца а дуьйцу, хьан ММА кхин а хӀума бан иш, уьш мегаш яц аьлла, уьш цхьа гӀазотехь шаьш болуш санна, керста стаг вуй, вахкаго веза бохуш. ХӀун яра хӀара? Иза ваша хаьттина долчунна. Ламаз оьцучу хенахь даже, Аюб, юьхь тӀе, юьхь юьллучу хенахь, юьхь, куьйгаш хи дац цхьа. Хьала тӀедетта магийна дац цхьа, кхин юьхьана болчу лераман. Да. Хаш вуй АМЛ-г. Даже ахь ламаз оьцучу хенахь, юьхь тӀе хи детта мегаш дац. Юьхь тӀе хи карза дезаш ду, хи хьакха дезаш ду. Иштта гинай шуна цхьаболчара пуф бохуш, хьала детта хи дац бетах. Эцу кепара даже, оццул а даже, эцу юьхьан сий ма дай аьлла, цу юьхь царна волуш болу сий-ларам буй, шариӀато ларбина бу. Хьан хьайн юьхь ю хьуна иза. Нехан нигат а чӀогӀа ду цунах хьурмат. Баккхийчара къаьсттина чӀогӀа цхьаболчара леладора йолу хьалха, цхьа доггах, кхин ламаз еза гӀерташ. ЧӀогӀа леладора. Хиш бӀай схьадечу, шинне кана Ӏа оьшу бетах. Ассаламу Ӏалайкум. Со ваша зударий нахала боху бохуш, церан къинош интернет чу кхиссар хьолах лаций ала боху кхо. Зударий нахала боху бохуш, къинош, церан къинош, уьш цхьанна чу кхисса йиш йолуш дац, къинош даржо йиш йолуш дац адамийн. Цхьацца нах бу-кх вайн тахана, ма хаъара, хӀинца до деха а лоьхуш, и цхьацца, и зударий, и цхьа зудабераш, оцу интернет чухула леха а лоьхуш, хьо хьаьжча, и зудабер, хӀинца, масалан, цо ша гойтуш йолчу меттехь, цо ша чукхоьссина йолуш йолчу меттехьа, цо ша чукхоьссина йолуш йолчу меттехьа, иза цхьа 20 стагана, 30 стагана, иза церан цуьнга хьаьжжина хуьлу-кх, хӀун сайт ю хьаьжна, мичахь, хӀун мессенджер ю хьаьжна, масалан, 100 стагана хилийта, иза уггар гена даьккхича цхьа. Иштта йолуш йолу иза, хӀокхара хӀун до, и хьаоьций, цуьнах шайна цхьа а Делан дуьхьа лелош хӀума дац иза. Я и къинош дӀадовлахьара аьлла, я цхьа бусулбачу нахана юккъахь, вай къоман юккъахь цхьа дика болх хилахьара аьлла, лелош дац и лелочо. И хьаоьций, иза шена цуьнах контент я, цуьнах шена просмотрш я, шена лайкаш я, комментареш яйта а, хӀокхунна говза хаьа и болх бан, хӀокхо и хьаоьций кечйой, цхьана агӀора тайой я, и догӀа цхьана мичахь цхьа юй ца хууш йолу цхьана мессенджер чохь цхьа 10 стагана юккъахь йолуш йолу, къамелаш деш йолу цхьа хьенех хӀокхо хьаоьций йоккхахьа, 50 тысяч стагана дӀагойту-кх и къа, масалан. То есть и дукха хьолехь, и нах нахала баьхнарш, и болх лелош берш бу. Цхьаннен буй ца хууш, цхьа шай цхьа узкий круг юккъехь буьсур болуш болу, и нах, уьш нахала баьхнарш, хӀара цхьаболу блогерш бу. Цхьаннен хуур доцуш, уьш Ӏадбитинехь кега а ца беш. Цундела, хьарам долуш долу хӀума дуй, хьарам хӀуманна царна хьарам хӀума дӀа ца доккху. Хьайн цхьа хӀума деш далахьа, я Ӏоврат хӀума гуш, я кхидерг хӀума дӀа а даьккхина, масалан, цхьа нахана, я хьенех, муьнех иштта-иштта евзаш йолу, оцо хӀара дина, иза мегаш дац аьлла, цхьа динаца догӀуш долчу агӀора дан дезаш ду иза. ТӀаккха цо ша чукхоьссина хӀума ю-кх иза, цо ша нахала даьккхина хӀума ду-кх, ша вац и нахала доккхуш, цо ша нахала даьккхина хӀума ду-кх иза аьлла, цо 10 стагана юккъе кхоьссина долу хӀума ахь хьа а эцна, 100 000 стагана юккъехь ахь иза даржадара, хьо и хӀума дӀадоккхуш вац, хьо и хӀума мел нахала доккхуш ву. ТӀаккха муххале кхин а некъаш буй цигахь аьлча, кхин а некъаш бу. И оцу 100 000 стагана юккъе иза гӀар ца йоккхуша, хьо чӀогӀа, оццул чӀогӀа хьо дог лозуш валахь, хьайн къомах, хьайн къомах долу зудаберашах дог лозуш валахьа, хӀинца хилла меттиг ю-кх иза, церан цӀерачарна ца хууш цара леладеш долуша, ахь аьлча цхьана агӀор цаьрца зӀене а ваьлла, церан дега, вешига цхьаьнга ала а аьлла, хьажал, иштта-иштта хӀара хӀума лелош ю шуна шун йоӀ интернет чу аьлча, хийла совцабина меттигаш ю. Цундела, цаьрца связе а ваьлла, кхидерг дина, аша и ца дахь, ас нахала йоккхуш ю шуна аьлла, кхерабина, цхьа иштта, некъаш лело йиш ма ю цигахь, амма ахь и некъаш леладича, хьуна просмотраш хир яц, хьуна комментареш хир яц, хьо гӀаравер вац, иштта и дича. Тахана, дукхах долу хӀума вай лайк а я, просмотр а я, хьанах динарг, муьнах динарг тӀедаьлла. Хьажа ца ваханчина, сагӀа лучина, жадехь волчина, массо а Ӏуьргахь волчина а лайк хӀоттаелаш, хӀара а делаш, важа а делаш бохуша. Да, цхьа дика хӀума даржо лаар, пайдехь долу хӀума даржо лаар, иза даржадайтар, дика хӀума даржадар дика ду, амма цхьа а пайда боцуш долу, оцу кепара долуш долу хӀуманаш даржадар, иза оцу стеган шен Ӏалашонна лелаш ву иза. Шен цхьа Ӏалашо ю цу стеган, шен и канал нахала яккха далахь, кхидерг далахь а. Цундела и санна болуш болчу наха цӀа чунна цара дӀанисдина, я цхьа вай къоман юкъахь цхьа хӀума нисдина, тадина, хьагуш хӀума-м дац, Аллаху аӀлам. Юьхь тӀе ламаз оьцуш оццул бехкамаш хилча, тӀаккха стагана хӀун магийна ду те боху зудчун юьхь тӀе еттар? Вай-м ца боху стагана магийна ду. Стагана зудчун юьхь тӀе етта муха магийна ду, керста стагана етта мегаш ца хилча иза. Юьхь тӀе хӀума. Муххале элчангара деанчу хьадисехь, зудчун тухуш хилча юьхь тӀе ма туха аьлла ду-кх хьадисехь, нийса хьадеана нас, текстехь иштта деана дац, Аюб? Дера ду-кх. Юьхь тӀе а ма туха, пхьар мотт ма бийца аьлла ду, сийсаз еш пхьар мотт ма бийца аьлла зудчун. Хьайн чохь бен ма, цунах дӀа а ма къаста аьлла а ду. Хила дезаш дерг иштта ду шуна. Юьхь тӀе еттар нийса дац зударшна. Лела муха дӀа хила дезаш дерг и ду шуна боху. Да. Нахана, ну, цхьаъ дича, хӀинца шен цӀийндас цхьаъ дича, иза цхьа динехь, иза дин долуш санна, я цо динарг иза цхьа динах хӀума долуш санна, цхьа ойла кхоллало-кх нехан, хӀоранна а шена дин долуш долчу хӀуманах. Вай адамаш ду, ледара долуш, къинош долуш долуш, тӀаккха цу стага хьуна юьхь тӀе хӀума тоьхча, иза цунна мегаш дарий аьлча, иза цунна мегаш дацара иза. Амма бакъ ду, цхьа а бахьана доцуш, иштанехьа лар тӀехь волу стага боху вай, юьхь тӀе зудчун хӀума еттар яц, я вуьшта а тухур яц, зудчо цхьа дала ца далийташ. И шен юьхь тӀе хӀума тоххалла, шегара хӀума далийтина йолуш йолу зуда юй, оцу зудчо деш долу хӀума кхин кӀеззиг хӀума дац, оцу стага бетах тухуш долу тӀара, бетах тухуш долу тӀара дуй, цул кӀеззиг дац шуна цу зудчо деш долу хӀума. Дац дера. Цундела вай хӀора муха хуьлу хьуна аьлча, шегахьа долчу хӀуманна адвокат толуш, кхечуьнгахь долчу хӀуманна судхо хуьлуш ву вай хӀора. И судхо режим яц, шегахьа долчу хӀуманна хьалатош хилча наггахь дика хир ду шуна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аюб, хаттар дара сан, хьалха Аллахо диканца бекхам бойла шуна. Аюб, хьажал, кафир пачхьалкхе Ӏаш хилча, примерно, чу вала хьийзош ву кхо цара. И адвокат вацар, вац бакъо йий? Чу вала хьийзочу меттехь мегаш ду. хьайн бакъо ларъярхьама чу вулуш хьо валахьа, чу волу хьийзош валахьа, я иштта меттахьа оцу адвокатский цхьа административный белхаш ду цара деш дерг. Цу меттехь цхьа хьо суьде лелаш, цхьа суд бохуш долу, вай динехь хӀинца мегаш йоцуш йолу суд эр ду-кх цунах, оцу суд юкъа догӀуш ца хуьлу, дукхах долу хӀумаш дуй, адвокат лаьцна ахь беш болу болх. Хьуна и бан ца хаьа, масалан, цаьрца а, ахь хууш волчу стаге бойту-кх иза, хьай меттина эр ду-кх цунах, масалан. Иза керстанна юкъа догӀуш долчух дац иза. ТӀаккха YouTube чохь хьовса вай, имам хутба деш, рузба чекхдолуш, доӀа дечу хенахь ас ши куьг хьаладахийта дезий, амин ас олучу хенахь боху, ца деза. ХӀинца и сахьаби цӀе дага ца йогӀу суна цуьнан. ХӀара тӀаьхьа вай виъ халиф дӀаваьллачул тӀаьхьа халифат йолуш цхьа паччахьаш болчу хенахь хилла дара и, со гал ца ваьлла, цу хенахь цхьацца хӀуманаш цара юкъа ма даьхьний, динехь мегаш хилла доцуш долу эр ду-кх цунах. Цхьацца харцонаш а хилла, муха а дийча адамаш ду вай. Адамигара ледарло йолу, харцо йолу. Цу хенахь а цхьацца хӀуманаш эггара цаьргара. Оцу минбар тӀехь доӀа дечу ши куьг айдина цо, и доӀа дечу хенахь цо гича, къаббахьаллаху, муха дара иза? АллахӀа эрча доккхойла ши куьг аьлла цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ва ма вацара ши куьг айдеш доӀа дечу хенахь. Аьлча, и оццул чӀогӀа лардина цара элчан суннат. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа дечу хенахь, хутбангахь цо доӀа дечу куьйгаш айдеш хилла ма вацара иза. Цундела хутба дечу хенахь, имамо хутбан тӀехь цо доӀа дечу хенахь, цигахь куьйгаш айдеш дац, иза деана а дац суннатехь. Цхьа хаттар ло аьллера, вай цӀера хаттар дара иза. 50 даш дӀа а делла, ю диссана 1 шарахь хӀора баттахь хьа а оьцуш, пенси до шена, иза мегар дуй аьлла, хаттар дара-кх. ХӀан-хӀа, иза мегаш дац. Иштта цу кепара ахчанна тӀе ахча даккхар санна нислуш хӀума ду иза. Риба санна нисло и лой? ХӀа, я хьан пенси хӀотто лууш волу хьайн декхар а даьккхина, хьайн пенси а хӀоттийна, цул тӀаьхьа хьайн декхар оцунна жим-жим дӀаделчахьана нийса агӀо иштта хир ю. Мацах аша олуш иштта хезира суна, со айса ца ваьлла, аша жоп деллера аса тӀаккха, убедиться деш вара со. АллахӀ диканца бекхам бойла. Уьш рузбан дийнахь маца суннат ламаз, маца дан деза, хутба долу далле я рузба ламаз дӀадаьлча эр дарий ахь боху. Рузбан дийнахь, рузбан дийнахь, рузбан тӀаьхьара ду суннат ламаз. Хьалхара, рузбан хьалхара суннат ду аьлла, суннатехь деана дац ламаз. Амма цхьацца меттехь деана сахьабаша суннаташ дора аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха валлалц, минбар тӀе валлалц, и бохург цхьаболчара иза духьа ламазаш хилла аьлла, цхьаболчара иза мутлакъан деш, муьлххачу хенахь дан йиш йолуш долу Ӏибадат, ламаз суннат ду иза аьлла. Цундела суннат, рузбан хьалхара суннат аьлла ламаз дац. Амма суннатехь деанарг, хьадисехь деанарг, рузбан тӀаьхьара дар ду. Рузбан тӀаьхьара ши ракаӀат дина аьлла а ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диъ ракаӀат дина аьлла а ду. Шиъ а сецна хьадис ду, цундела ши ракаӀат дара, диъ ракаӀат дара рузбан тӀаьхьара, иза суннат ду, валлаху аӀлам. Бусулба сага хьан сий тӀе кхийдаш хуьлу иза, я цхьа харцо лелош хуьлу иза. Ну, муьлхха кепара а хьан дог этӀош хьо ваха вала вуьтуш ца хилча, цунах лата йиш юй? Ну, то есть оправдывать дой иза дина? Хьажалахь, бусулба динехь дан йиш йолуш дерг хӀун ду, стаг? Хьуна цхьамма цхьа вон хӀума аьллехь, цхьа вон хӀума цо хьуна аьллехьа, цо хьан аьлларг дуьхьал дӀаала магадина хьуна дино, тӀех ца вуьйлуш. Масалан, хьо вир ду элира цхьамма, хьо ду вир ала йиш юй аьлча, йиш ю хьан цуьнан. Хьайна хьан аьлларг дуьхьал ала йиш ю хьан. Амма цо хьо вир ду аьлча, хьо вир хьо ду, хьо хьакха ю, хьо газа ю бохуш, сов вийлара, иза нийса дац. Я хьо ала а ца олуш, Ӏад Ӏар, иза дукха дезох дерг а ду иза. Дине диллича дезох дерг а, собаре а хилла хьо Ӏад Ӏар. Амма вайна юккъахь лелаш долу хӀумаш дац уьш. Вайна юккъахь лелаш долу хӀумаш дац уьш. Стага, шега цхьаъ аьлча, 100 дуьхьал олу, вукхо юха дуьхьал олу, юха лата а лета. Иза динехь долу хӀумаш дац уьш. Уьш вайн нахана юккъахь лелаш долу хӀумаш ду уьш. Цхьайолу меттехь хьо Ӏад Ӏийча дӀадоьжуш хуьлу, хьайна дуьхьал 10 аьлча, Ӏад Ӏийча дӀадоьжуш хуьлу, цхьайолу меттехь, цхьа муха эр ду, ахь ког баьккхинчохь хьоьца харцо лелош хуьлу тӀаккха. Суна-м хаьа, оцу меттехь хӀун дан йиш ю бусулба стеган? Шайна юккъе доьжна долу хӀума шариӀате диллина, шариӀатаца къасто хьажа веза. Нагахь санна иштта цхьа харцо хьайца лелош, цхьа бусулба стаг хьайца харцо лелош ву иза аьлла, хӀума далахь, и стаг шарӀ суьде кхайкхина, шарӀ суьдца, Ӏелим стагца къастор ду вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа шаьш шина юккъахь цхьа барт бийр бу-кх цара, кхул тӀаьхьа дуьйцур доцуш, я шариатский судехь цара цхьа низам хӀоттор ду царна, кхул тӀаьхьа, масалан, дӀаволавелча, новкъа гӀаж тухур ю шуна, кхидерг ду шуна аьлла. Шайна юккъе доьжна долу хӀума динаца къасто хьажа веза. Хаттар дан мегар ду. Нахана юккъе лелар кӀезиг хилийтахь, нехан питанах гена хир ву хьо аьлла ду. Сан конфликтный болу нах бац уьш, обходить бар дика ду хьуна, ахи. Акхина деш хьоьга, Аюб. Стийци, баракаллаху фикум. Фатихь, хӀун элира? Нахана юккъе лелар кӀезиг де, хьайн нехан питанах гена хир ву хьо аьлла ду-кх. ХӀаъ. Иза конфликтный нах бохура сан, уьш обходить бар дика хир ду, царна генахь латтар. Иза элира теша аьлла. Хезаш вара суна. ТӀаккха нагахь санна керста стаг валахь, хьан коча оьхуш, хьан сий тӀе кхуьйцуш, тӀаккха цунна юьхь ларъян езаш хуьлий? Юьхь тӀе хӀума тохар, иза цхьатерра ду аьлла, Ӏеламнаха, керста валахь, бусулба валахь а. ХӀунда аьлча цигахь деана долу хьадисехь къастам бина бац бусулба стагана, керста стагана аьлла. И ваша хьала вац, цхьа юьхь тӀе хӀума тоха сагатдар араваьлла-кх. Цуьнан бага буй тоха лаьара, лаьара, братуха. Валла, цхьаболчарна ями вури. Вон безачохь, вон безаш ву, цундела. Делан дуьхьа, яма хьайогӀура. Яма хьайогӀура. Ассаламу алейкум. Аюб, хаттар дара. Хаттар дан мегаш ду шуна, шен микрофон хьалатайна. Аюб, хӀинца, масалан, латаршка, буйтуршка, иштта хьадинчуьра дагадеанера суна тӀаккха, хӀинца вайн нохчашна юкъахь хьалха дуьйна ду иза, цхьа хӀума къастар, юьстах волий, короче, чу-чу ди, иштта къастадо-кх. ТӀаккха иштта хӀума къастар муха ду, аса-м шарӀаца къастадо-кх, аса-м иштта. Вай муха ду, иштта хӀума дац, и муха ду, цунах хьаде? Иза шариӀатехь дац и хӀума, нагахь санна иштта меттехь юьстах а ваьлла, аш шуна цхьа, вовше цхьа зе дахь а, шариӀате далахь, шу шина гӀуда такха дезар ду-кх шуна. Масалан, ахь цунна цхьа зе динехь, или цо хьуна цхьа зе динехь, меже кагйинехь, церг яьккхинехь, цунна цхьа чов йинехь, хӀорамман шен-шен гӀуда ду. Эмкал шу Ӏаяхка езар ю-кх, мел йиттина хьаьжжина, мел хӀун дина хьаьжжина. Суал, хӀун ду, шариӀатте доцуш, аса-м цхьа кхечу хьукме валар санна хӀума хир дац те аьлла бара аса. Кхечу хьукме валар санна хӀума дацара иза. То есть АллахӀ доссийна доцуш долчу хӀуманца хьукам дар бохуш долчу хӀуманна юккъе ца доду иза. Беспредел ю кхузахь лелош ерг. Заманчохь Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цунна царна цхьаьна хилла болуш болу асхьабаш. Кху умматехь уггар гӀолехь долуш долу чкъор ду-кх и элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ша билгалдаьккхина ду иза уггар гӀолехь волу хан ша Ӏаш волу хан ю аьлла. Иза Ӏелимаш наха хьадисан шархь деш муха аьлла, цигахь йийцинарг еккъа хан яц аьлла, цигахь дийцинарг элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу шен хабарехь цунна лиъна хилла чкъор ду аьлла. ТӀаккха и цунна элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана заман чохь хилла болу сахьабаш, Дела реза хуьлийла царна массарна, уьш уггар гӀолехь долу чкъор ду оцу умматехь. Церан, масалан, дийцар дага ма догӀу шуна, догӀий? Абу Зар ГӀифарис, Дела реза хуьлийла цунна, Билалан: «Хьо Ӏаьрша лайн кӀант», — аьлла. И меттиг шайна юкъахь йоьжчи, Билал, масалан, хало муха лайна дуьйцуш хезна вайна, хезай, мел стойкий къонах хилла иза. Алла реза хуьлда цунна. ХӀетте цу Абу Зарс шена шен сий тӀекхевдина, хьо Ӏаьрша лайн кӀант аьлча, цунна царна лета ца хоьттина, я цунна царна ша-ша а ца ваьлла иза. Муххале элчан тӀе а вахана, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, иштта хӀума эли шена Абу Зарс аьлла, цунна балхам бина-кх цо. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Абу Зар хьа а кхайкхина, цунна дов дина, жехӀил замангахь хилла долу Ӏадатан гӀиллакхаш хьайгахь дисина ву хьо аьлла. Юха Абу Зарро ша динарг нийса доций кхета а кхетта, цо Билал къинтӀера а ваьккхина. Иштта, тӀаккха вай, масалан, нохчий хьалаьцча, вай цӀий сиха долуш ду вай олу-кх вай. Вай доьналла долуш ду, кхидерг долуш ду вай. Пайхамаран асхьабаш, Дела реза хуьлийла, уьш Ӏарбой хиллехь а, доьналле дилличи а боху ас, доьналле дилличи а, я бусалба дине дилличи а, табиӀинаш, цхьана сахьабичо цхьана табиӀичунна дийцина хьадис ду-кх, элчанера хьадийцина, и асхьабаш, Дела реза хуьлийла, уьш муха нах бара дуьйцуш. То есть табиӀинаш муьлш бу хаьа вайна, хаьа, асхьабалла тӀаьхьа деана долу чкъор ду-кх иза. Шу цаьрга дехкича, аьлла-кх цу сахьабичо, шу элчан асхьабашка дехкичи, церан коьртах яьлла йолу чичах бен тера дац шу аьлла. И шолгӀа чкъор ду шуна, царал тӀаьхьа догӀуш долу, а вай мел гена ду. Вай церан коьртахь йолуш йолу чичах тера дац даже. Асхьабаш, Дела реза хуьлийла, церан коьртахь хилла йолу чича цунах тера дац. Я вайгахь доьналла дац, цаьргахь долчул аьттехьа. Я вайгахь дин дац, цаьргахь хиллачул аьттехьа, я ийман дац, цхьа а хӀума дац. ХӀетте а шайна юкъа доьжна долу хӀума да, шаьш къестош ца лелла-кх уьш. Шаьш къестош ца лелла, цара Аллахе суьде а дуьллий. Иштта къастош лелийна цара. Летар вайна ма-хаъара, жӀаьлин гӀиллакх ду иза. Муха дийцчи, цхьа лата везаш шай, цхьа къесто дезаш йолу меттиг шаьц, эцу хӀуманна гена хила хьажа веза. Ша нахана юкъа лелаш, масалан, вайна юкъахь дуккха а бусалба вежарий бу, просто арара чубоьрзуш боцуш. Церан хӀусамнанош тӀехь цхьацца балхамаш беш, шайца бала болуш вац, арара чувоьрзуш вац бохуш. Ламаз долуш ву, марха долуш ву, делахь цхьа нахана юкъа хьалоне кхерчаш самукъа долуш ву-кх. Ткъа вайнехан кица ду, лела жӀаьлин тоха гӀаж ца эшна олий. Даиманна цхьана лелаш хилча, цхьа нахана юкъахь хилча, цхьаверг непосредственно латар дезаш хуьлу, цхьа конфликт юкъахь дуй участвовать дар дезаш хуьлу. И шадерриге дика хӀума дац уьш, бусалба стагигахь догӀуш гӀиллакхаш, сифаташ дац уьш. Цундела цу хӀуманашна гена хила хьажа веза, шена тӀекхаьчна долчу меттехь а, хӀун ярар. Даже кхин, хӀинца дуккха йоцуш, мичахь хезар дага ца догӀуш Ӏаш ву со, Аюб. Нагахь санна хьала а вахьа а бусалба стаг царна, хьо лата а везна, вовшах шуьшинна вен везаш меттиг хуьлуш хилахь, Адам-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шина доьзалхочух тоьлла верг хилалахь аьлла. Цхьаммо висет деш. Яъни, ХӀабил, Къабил варий, Адам-пайхамаран ши кӀант, вовшах латар лаьцна цхьаммо важа вийна волуш волу. Цара шинна гӀолехь верг хилалахь аьлла-кх, эхь, хьо убийца ма хилалахь, яъни, будь убитым аьлла-кх, эхь, ве а вей, зулам да ма хилалахь аьлла. Я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши тур вовшах тоьхна волуш волу бусалба ши стаг, вийнарг, велларг шиъ а жоьжахатехь хир ву аьлла. Вийнарг-м хӀунда хир ву хаьара тхуна, хӀай Делан элча, веллачунна хӀун бехк бу аьлла, шен ка даьллехьара, и шен ваша вен араваьлла хӀара а вара аьлла. Цундела и хӀуманаш, кӀезиг хӀуманаш дац уьш. Вайна лаарий, вайна цунах дог Ӏебарий бохург дац. И вай личный хӀума ду, это наше эго. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яъни аьлчи, АллахӀ Дала элчанга аьлларг, хьан Делаца дуй бу хьуна ша аьлла-кх АллахӀ Дала, АллахӀ Дала Къуръан чохь седанца а дуй биъна, малханца а дуй биъна, Ӏуьйрен заманца а дуй биъна. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела ша кхоьллина долчу хӀуманца, муьлххачу хӀуманца дуй баа йиш йолуш верг АллахӀ Дела ву, амма вай АллахӀан лаьш АллахӀца бен дуй баа йиш йолуш дац. АллахӀ Дала хӀинца вай дийца гӀерташ долчу аятехь шеца дуй биъна кхидӀа долчу цхьанна хӀуманца а ца бууш, Цо гайта а гойту, оцу аятехь АллахӀ Дала ша шена тӀехь дуй биъна долуш долу, шен цӀарца дуй биъна долуш долу хӀума, и хӀума доккха дуйли, и хӀума шен дозанаш лардан дезаш долуш хӀума дуйли. Хьан Делаца дуй бу хьуна ша аьлла-кх АллахӀ Дала пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан ийман кхочуш дац хьуна, уьш кхочуш ийман долуш бац хьуна, шайна юккъехь доьжна долу хӀума хьоьца цара къастош хиллалц. Ахь къастийначул тӀаьхьа цу хӀуманна тӀехь совцуш уьш хиллалц, севцначул тӀаьхьа шайн дог реза долуш цу хӀуманна уьш муьтӀахь а хиллалц. И кхо бехкам цара ларбаллалца церан ийманаш кхочуш дац хьуна аьлла АллахӀ Дала шеца дуй бууш. Яъни пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пайхамар дийна волчу хенахь цо ша йина йолуш йолу кхел иза, и дӀаваьллачу хенахь цунна суннато бохуш дерг ду иза, цунна шариӀато бохуш дерг ду. Царна суьде а веана, бакъ йолуш йолу АллахӀан суьдахьа, и суд яа йина, цу суьданна тӀаьхьа саца везаш ву хьо йина решени, масалан, дов даьлла шинне. Суна моьтту хӀинца, сан довхо, эцу суьдо вахьтаӀор ву моьтту-кх суна АллахӀ. Ткъа иштта вогӀуш верг, АллахӀан суьде вогӀуш верг, иштта вогӀуш ву хӀора а. Шайн оппонент вац и вахьтаӀо лууш. Нийсонал совнаха ша бохуш тӀедаккха гӀерташ. Йо, суьде хьа а веана, масалан, цу суьдехь, хӀан-хӀа, ахь бохуш дерг окхунна догӀуш дац аьллачул тӀаьхьа, цу суьдо йина йолчу кхела тӀехь сацар ду ийманах бехкам. Юха а ткъа тӀаккха а хьайгара цхьа хӀуманаш лело а ца гӀерта, суд хуьлучул тӀаьхьа. Юха и хьо реза воцучу агӀор и суд нисъеллехь а, цунна муьтӀахь хилар а, и кхо бехкам АллахӀ Дала цу аятехь билгалбичарах бу. Хьоьца цара хьукам даллалц, хьоьга уьш берзалц, цул тӀаьхьа ахь дина долчу хьукман тӀехь уьш совцалц, цунна муьтӀахь хиллалц, церан ийман кхочуш дац хьуна аьлла. Иштта хила дезаш дара вайн юкъахь лелаш дерг нийса агӀор, валлаху аӀлам. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дац хӀинца. «إذا التقى المسلمان بسيفيهما» бохуш долу ши бусулба стаг шаьшшинна тарраш эцна вовшах кхетахь, вийнарг, велларг жоьжахатехь ву аьлла-кх цо. Вийнарг-м кхетара тхо, я РасулаллахӀ, и веллачун хӀун бехк бу аьллачу хенахь сахьабаша хаьттича, и велларг ша ца вийнехь, и вен сутур вара иза аьлла-кх цо. И бусулба стаг вен Ӏалашо хилла, ка ца ялахь а, бекхам бу кхунна иза. Цундела и чӀогӀа цхьа тахана вай цхьа карзах довла-м довла, цхьа хӀума тӀеӀотта ма делла, амма и тӀаьхьало ю оцу хӀуманийн, тӀаьхьало хуьлуш долу, иза чӀогӀа эрча а, вон а хуьлуш ду иза, тӀаьхьало оцу белхашийн. Вай лаца дезачарах ца летташ, лаца ца дезачара вовшех леташ Ӏаш ду-кх вай. Аюб, и аьллачара, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, онда верг латарехь тоьлуш верг вац аьлла ду-кх, онда верг ша оьгӀазваханчу хенахь шайн дегӀан дола далуш верг ву аьлла. ТӀаккха а элчан хьадис, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен гучуяккха йиш йолушехь оьгӀазло хьулйина волуш волу стаг кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала дерриге а халкъ гулдинчу хенахь, оцу халкъана юккъехь цӀарца хьан сехьа а ваьккхина, ялсаманин дугӀаршах хьайна деззарг тӀедугӀу хьайна аьлла, ялсаманин дугӀаршах дугӀар догӀуьйтур ду аьлла ду. Ша шен оьгӀазло гучуяккха йиш йолушехь а и хьулйина волуш волу стаг. Ша хӀинца хезий со? ХӀаъ, хӀинца дика хезаш ву. Лета дезам дуккха хан яра вай. Иза кхиниг дийци вай. И зуда ялош ву кхин, цхьа зуда ялош. Цо хӀинца ялийна, зуда яц, ялийна. О, и ду хаттар. Зуда яц, ялийна. Зуда яц, ялийна. ТӀаккха ялийча дуй бууш, зуда шен яц, ша тӀе воьдуш вац, йитина ю. ТӀаккха ялийна а дуккха хан яьлча, иштта цу тӀехь юха. ТӀаккха юккъехь цхьа дешна стаг ваьккхина, иштта тхо и бохура, иштта цига лелаш ву, иштта муха хуьлу аьлча. АхӀа, яц иза, короче, боху, сайна цига лела а лелаш. ТӀаккха иза, и динехь вообще муха ду иза, зудчун агӀор, вообще дин агӀор иштта дуйнаш дууш, и шен яц бохуш цига лелар тӀаккха. Вообще, иза вопрос цхьа тамашийна ду иза. Муха хуьлу иза динца агӀор иштта? Мегаш ду иза зудчуьнца йолу цуьнан юкъаметтиг я цо дууш долу дуйнаш а? ШолгӀа ялийнарг ю иза? ХӀа? БугӀа ерг ю, цо йитина ша бохуш. БугӀа йитина бохуш, схьа а йолуш, кхин тӀеялайначун дуьйцуш ду цо и харц дерг? Да, да, да. А йитина яц и зуда? ХӀотта хӀинца хаа ца хаьа-кх цига лелар бай. Цо ша йитина ю бохуш далахь, йитина ю и зуда. Цо нахе ша зуда йитина ю бохуш. Йитина ларуш хуьлуш ю-кх цунна, юй? Ю дера, цо ша зуда йитина ву бохуш, цо къамел динехь нахе. ТӀаккха цунна тӀелелар хьарам хуьлуш къа ду, уже къа ду-кх цунна тӀаккха доккха, дуй? Къа ду дера, зуда йитина бохуш нахе дуйнаш диъна ша цига йолчу лелаш валахь. Со кхетта, Алла реза хуьлда. Яло ца ваьхьчун хӀун эр дара? Дела, яло ца ваьхьаш верг палца кегош Ӏад Ӏан веза аьлла цунна. Дуйнаш ца дууш, харц дерг дуьйцуш, цунна цхьа оццул чӀогӀа вала ца Ӏийш. Я шен яла а йина, шена яло мегаш хилча цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, шена эшахь. Чекхвала веза гӀарчӀ аьлла. Важа хьажа, Аюб, эц зудчуьнга цо дӀааьлла дацахь, эц бухахь йолчуьнга, и цо ша бохуш далахь, йитина ларалуш ю цунна. Зудче дӀаалар обязательно дац, цо цхьа кхечу стаге алахь, ша шен зуда йитина ву аьлла, йиталуш ю. Са Алла реза хуьлда, ваша. Ма леладелахь, вонаш. ХӀара хӀинца, со вахар вац, и хӀума лела. И цундела ма бохура цо, Аюб, яло ца ваьхьчунна хӀун эр дара бохуш, и ма дара цо боху. ХӀара хӀума хьахаделлачуьра, кегийчу нахе, яъни массо а боьрша нахе весет дала лаьара суна шолгӀа, кхоалгӀа зуда яло лууш верг вуй. Цуьнга. Баккъала а, вежарий, шайн Делан а дуьхьа. Аша и зуда ялаеллай, яло лууш-м хӀора а вара, аша и зуда ялаеллай, и ялайначул тӀаьхьа аша и хьаялийна йолу зуда юй, цунна хьалха, юха нахана хьалха йоӀарш ца хӀуьттуш, шу чекхдовлур дуй, даций, хьовса а хьовсий, тӀаккха бен ма ялахьара аша иза. А то и зуда яла а йой, хӀара зуда хьа ма ялайнехь, окху кӀентан нана, цунна а давление хьалайолу, хӀунда аьлча зударийн солидарность ма ю, кӀентан ненан давление хьалайолу, зудчун давление хьалайолу, зудчун рак гучуйолу, и ца яллехь а гучуяьлла шена бохуш, валлахӀи, просто больнице а лелаш, и харц диагноз хӀиттайойтуш, зударийн мекарло чӀогӀа йоккха ю. Нагахь санна и зударий цара ловзо ваьккхича, хьо ловзор волуш валахьа, цаьрга хьо ловзалур волуш валахьа, хьаялош йолу зуда юй, цунна дог ца догӀуш. Цунна дахар дуй, иза хала ца деш. Цунна баккъала а шайн деш тӀехь чекхбовлуш, шайн доьналла царна чекхбовлуш, массо а боьрша нахах дог ца доккхуш, цундела ахь яло гӀерташ йолу зуда ахь ялаеллай хьалха вай ма бахара, яло ца лууш-м ца Ӏа вац. Хьо чекхвалур вуй, ваций хьажий бен ма зуда яло тоха ма лахьара хьо. ШолгӀа, кхоалгӀа зуда яло лууш волу таг. ЧӀогӀа весет дара сан шуьга. Иза хӀара хезаш волчо ца хезачунна дӀа а кхачадойла аша иза. Баккъала а и цхьа чӀогӀа цхьа осал хӀума ду иза. Делан дуьхьа ду и чӀогӀа осал хӀума. И меттехь, и прокол юй, и прокол боьрша стаго шегара яла ма ялайтинехьа, цул тӀаьхьа эцу шен зудчо, эцу шайн нанаса даима ловзор волуш стаг а ву иза. ХӀунда аьлча зудчун хьо манипулировать ван, ахь цхьа меттиг белча, цо хьо даимана эцу хӀуманга луна манипулировать вийр волуш ву. Ткъа цундела хӀун ярар, Аюбар, элсанжар бола вацар, цо олуш хила боху. Ша тезетахь вовшах кхеттачу меттехь дийцахьа бола, дийцахьа аьлча, Ӏа тӀе а айнах хай, со шайна теш ца хӀиттош, олу бохура цо. Ас цхьа хӀума шуна билгалдаьккхича, и хӀума ахь хӀунда ца дира аьлла, шуьгара барт хоттур бу. Цундела Дела хьо цхьаъ ву, зуда хьо бакъ ю бохуш, хьайн шайн пешаш уллехь хаза довха чай молуш, Ӏа тӀе шайна олу бохура цо, дуй. Цунах ден, и шайн бухара меттиг йогӀа а ца еш. Ӏа тӀе, вежарий, Ӏа тӀе. Атта хӀума дац шуна, зуда ялор ответственность йоккха ю шуна. Аюб, хьахадела ахьа тӀетоха по этому поводу. Ну, ас иштта хӀумаш дийцаш ду, нах ле ма лоь суна. Баш дика дуьйцуш ма дац тхо. Цхьа чисто тхайниг, чисто и бен яц, знани бен яц, практика яц олий баш наха. Серьёзно ца хета оха дуьйцуш долу, но суна окху хеттарш царна, окху нехан хьолаца царна бакъдерг дийцаш. хӀокху Фатхьаш-Малара. Тахана, алхьамдулиллахӀ, и хӀума, и зударий балор, многожёнство эр ду-кх цунах, цхьа вайн нахана юккъе цхьа мелла а даьржаш ду и хӀума. Хьалха-хьалха чӀогӀа цхьа тамашийна, ахь цхьа инзаре, цхьа йоккха преступлени санна хеташ хьал дара иза. Тахана цхьа дукха вежарш ялош, и многожёнство ю иза, амма и харцо бахьана долуша, вежарш лелош йолу цхьацца харцонаш бахьана долуша, оцу зударший и цхьа вон агӀор дийцойту иза, и хӀума. Иштта вара иза-м, и шолгӀа ялийнарг иштта хуьлу-кх вуш, иштта хуьлу, хӀара хуьлу, иштта хуьлу, вуьшта хуьлу бохуша. Оцу дино бохуш йолу контроль оцу зударшна оцу стага ца яр бахьана долуша, цо ша слабый гайтича, оцу зударшна атта хета иза. Цундела и нийсо яр, АллахӀ Дала тӀейиллина йолуш йолу нийсо яеш цо хӀума лардичахьана, цхьа а шеко йоцуша, иншааллахӀ, иза чекхдер ду иза тӀаккха. Стагана хаа дезаш дерг, цхьа зуда йолуш санна, цӀаллиг цӀа хир дац ши зуда йолуш волу стаг, я кхо зуда йолуш волу стаг хьал. Цхьа зудчуьнца ца кхетамаш хуьлу, дов долуш меттиг хуьлу, кхидерг хуьлу тӀаккха. И цхьана зудчуьнца хуьлуш хӀума ду, иштта йоцуш, иштта доцуш доьзал баа бац. Цхьа дов долуш, ца кхетам хуьлуш, хӀунда аьлча даима а цхьаьна Ӏаш ши адам ду и шиъ, халонехь, аттонехь, меца долуш, дуьзна болуш, массо а настроение йолуш йоцуш. ТӀаккха адамийн сущность ю, иза къайлаяккха йиш йоцуш йолу меттиг бу иза. Хьуна лаахь а, ца лаахь а, хьо ма-варра гучуволуш. Тахана хӀокху дуьнен тӀехь уггар дика девзаш долу ши адам ма, зудчун стаг, стагана шен майрачун шен зудай, зудчун шен майрай. Ду-кх иза нахана гергахь ма вай держать дан ма лой вайга, масалан. Цундела оцу Абдул-Азиз ТӀарифис олу оцу хьадисангахь, пайхамар, алейхиссалату вассалам: «خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي», аьлла. Шух дика верг шен доьзалца дика верг ву, ша шух шен доьзалца дика ву ша, аьлла элчано, алейхиссалату вассалам. Цу хьадисана хьокъехь олу цо, цу хьадисехь адама цуьнан бакъдолуш долу, цуьнан сущность ю оцу адамийн, иза шен чохь гучуйолу цуьнан аьлла. Стаг действительно хӀун стаг ву, чохь гучуволу иза, хӀунда аьлча вежаршна юккъехь иза волчу хенахь, цхьа вежаршах цхьаьна кхеттачу хенахь, я вежаршна юккъехь кхо-диъ де доккхуш, кӀира доккхуш, держать ца до цо дуккха а хӀуманна тӀехь, масалан, ша бусулба ваша ву аьлла вевзаш волу дела, нахана шех вон хӀума ца алийта, вежаршна юккъехь лардеш долу хӀума, шен чохь а, шен доьзалехь а лар ца дало цуьнга, лар далуш дац иза. Хьуна лаахь а, ца лаахь а, кӀирнах, баттахь, шина баттахь лардича, шо, ши шо даьлча, лардур дац вайга. Цундела адам ма ша ма-дарра гучудолуш йолу меттиг шен чохь ду иза. ТӀаккха и зуда ялийнехь а, царна юккъехь нийсо яра. И зударшна юккъехь а дукха хьолехь хӀинца хийла цхьацца хезаш долу хӀуманаш царний, вежаршна юккъехь долчу хӀуманаш царний, оцу хаттарш царний дерг хӀун ду? Стагга шен дуьххьарлера зудчуьнца хӀусамненца иза Ӏаш волчу хенахь а, оцу зудчунна серьёзно а хеташ, шен гӀарчӀ аьлла къонах а хеташ хуьлу и стаг, масалан, шен цӀийнан даха цо дозалла деш. Дуккха а хӀума цунна хьарам долуш долу, динехь мегаш доцуш долу хӀуманаш, масалан, соцсетеш, блогерш хиларш, кхидерг, цо лардойтуш, оцу зудче шен сурт ца дохьуьйтуш цхьанна а метте, шен зуда хӀоъ санна ларъеш хуьлу-кх цо, масалан, цу хӀуманна царна 10-15 шарахь хьадаьхкина, 20 шарахь баьхна хуьлу уьш. И шолгӀа зуда ялайо цо, масалан, шолгӀа зуда ялийначу хенахь оцу зудчуьнца царний цхьа кхечу кепара волу-кх иза, хӀинццалц хӀокху зудчунна магош хила доцуш долу, оцу зудчунна шадерг мегаш хуьлуьйту. Иза цо шен суьрташ интернет чу кхиссича а магадо цо, цо хӀуъа дича а магадо цо, или цо ахча доккху олий магадо цо. Оцу хӀуманаша доьзалехь а инзаре чӀогӀа барт бохош бу. ХӀунда аьлча оцу зудчунна атта хета волу шен цӀийнан да. ХӀокху 20 шарахь а шен царний гӀарчӀ аьлла чекхваьлла волуш волу, шена хьарам хӀуманаш шега лела а ца довзуш чекхваьлла волу цӀийнан да, хӀоккхахь а цхьа блогер ялийча, цо полный дӀавоккху-кх иза, масалан, пайда боцчу воккхуш верг хуьлу, я и зударий снимать беш, царна тӀаьхьахӀиттина буьйлабелла лелаш берш бу цара ахча даьккхичхьана, цунах бен дӀа а ца хеташ. Ткъа оцу зудчо оцу бухалахь йолчу зудчунна хӀинццалц цунна хилла долуш долу хӀума, хӀокхуьнгахь хӀинца кхидӀа лардойчу царча, иза оцу хӀуманаша доьзалехь барт болу, оцу цӀийнан дена тӀе зӀок етта йолало и бухалахь ерг, хьо хӀинццалц иштта хилла волу, оцу зудчо кхеравина я, оцу зудчо хӀара хилла я, цу зудчо и хьайн зуда саца ца йой я, И ревность иштта йолуш йолу, хӀокхунна массо а бахьана ма лоьху оцу зудчо, муьлхха долуш долу бахьана лаха а лохуша, цунна дуьхьал дер долуш, цунна тӀехтоха мегар долуш долу хӀума леха а лоьхуш, тӀаьхьаяьлла лелаш йолу, цунна ала хӀума долу, тӀаккха цунах дов хуьлу, тӀом хуьлу, йитар тӀе а долу. И хӀуманаш лардан дезаш ду. ТӀаккха сан ревность ю хӀара, сан ревность ю, дан хӀума дац бохуша, хӀуъа леладо йиш йолуш яц зуда. И ревность шен доза цхьа-цхьа барам хила безаш бу цунна. Хьайн луъ-луъург лела а деш, хьайн луъ-луъург дийца а дуьйцуш, тӀаьхьа ши пӀелг биллалег саца а ца еша, цул тӀаьхьа сан ревность йолуш хилла хӀара, сан ревность ю-кх, сан суде бохуша, хӀуъа дӀа а дуьйцуша, цуьнан гӀуллакх ца хуьлу. Зударшна а, стегаршна а ду хаа дезаш дерг, цхьа жиммал наггахьина а валаран дика ойла еш, леш декъий гуш ма ду вайна, хӀора дийнахь аьлча санна вайн леш гуш декъий ду, ванах вай лийр ду аьлла вайн дага ца догӀу теша. И ахь дика оцу валаран ойла йича, зудча, майрача, массо а доьзалх дог догӀуш меттиг хуьлу-кх адаман, шен даьхнех, шен доцу ша наперёд ша хӀиттош йолуш йолу планашха дог долу цуьнан, цо действительно цхьа дика ойла йича оцу валаран, делахь баккъала а вала везаш ву-кх со аьлла, ахь ойла йича. ХӀара дахар а, хӀара дуьне, цӀийнда, и зуда кхолларан Ӏалашо, АллахӀ Дала и зуда кхолларан Ӏалашо, и цхьа майра ма вац, ша долу дуьне и майра ма вац оцу зудчун. Оцу зударша шаьш хала деш ду дукхах долу хӀума шайна. Масалан, и цхьадолу хӀума цара шайга атта далур долуш ма дара иза. Масалан, зудчо шен, цо зуда ялийна шолгӀа зуда. Дика ду, делахь, шолгӀа ялийнехь, кхоалгӀа цо йиъ ялийнехь а, со сайн эхарт хир долуш ду, сайн эхартан ойла ян еза ас, сайн АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг нисъян хьажа еза-кх со. Сайн хала далахь оцу сайн цӀийнден муьтӀахь йолуша, сайн чекхъялучу кепара чекхъер ю-кх со, АллахӀан муьтӀахь йолуш, АллахӀ Дала бохург деш. ХӀинцца кхана лам яла мега-кх со, я сайн цӀийнда вала мега-кх аьлла, и зуда оцу хӀуманна тӀехь цо шен яларан ойла а еш хӀума хилча, и ша йолу цель жизни и шен майра воций хиъна, цо хӀума дича, цунна атта лер ду иза. Цунна тӀаккха оьшур дац ваха а хиъна, оцу зудчуьнга маса СМС яхьийтина я, и маса минот яьлча цигахь маса минот хьевелла я, цо цигахь хӀун яа хӀума йиънера я, цуьнан зуда, и цунна муха кечъеллера я, ша йолу оцу зудчун мозг а, оцу зудчунна я, оцо ялийна йолуш, оцу майрачо хӀун леладо, и оцу чу маца вогӀу, и хьан маца вогӀу, маса минот яьлча дӀавода, чуй аре муха волу, водучу хенахь хӀу хьо, церан холодильник чохь хӀун ю. Иштта и эладитанаш дуьйцуш, оцу группаш чу ваха а хевшина, и доьзалш бохош берш, и шаьш и зударий бу, шайн доьзал бохош берш и зударий бу. Цундела зуда ялийна стага, шолгӀа зуда ялийна, уггар хьалха цо дан дезаш дерг, цхьа а шеко йоцуша, цо дан дезаш дерг хӀун ду, нагахь санна шен доьзалла и ларбан лууш, ша оцу шен зударшна нахала а ваьккхина, борша воцчу агӀор ша вийцайта лууш вацахь, оцу стага оцу шинне зудчуьнгара телефонаш дӀаяха еза цхьана хан яллалц. Цхьана эха шарна хилар иза, и метта фонарик телефонаш елла, связе вала, цхьа хьал хилахь, хӀара хьан телефон ю, хӀара хьан телефон ю, WhatsApp-ш яц, группаш яц. Ӏа метте гергарчу нахаца связе йоцуш, а метта хьайн телефон тӀера WhatsApp эшахь связе ялойтуша, и хӀума цо ца дой, дукхах долчу хьолехь, хьо шолгӀа зуда ахь ялийначул тӀаьхьа, шу юртахь, шу гергарчу наха, хьан стунцхошна юккъахь, сту йижарша, сту шичоша, дехьара, сехьара, диъе маьӀӀахь, дуьненан диъе маьӀӀахь вуьйцуш хир ву хьо, ахь и контроль ца яхь. Делахь, Аюб, и хӀума чӀогӀа дика элира ахь, баракаллаху фика. Ша дика олар ахь, дика алам. Иза чӀогӀа дика элира-кх ахь. Иза хӀинца, Аюбас бохуш ду, телефон дӀаяккхар бохуш дуй. Иза тӀаккха зуда муха реза хир ю шегара телефон дӀаяккхайта? Масалан, цо эр ма ду хьуна, хӀара суна сан дас эцна ю-кх, я сан вашо елла ю-кх суна хӀара. Я, масалан, это моё личное бохуш, нагахь санна хьайн зудчуьнгахь йолчу телефон да хьо ваций, хьайн зудчунна да ваций хаалахь хьо. ХӀай сан хьоме бусалба ваша. Валлахи, ас баккъал ма боху хьуна. Хьайн зудчуьнгахь йолчу телефонан хьо да вацахь, хьо хьайн зудчунна да вац хьуна. И чӀогӀа дика элира ахь, Аюб. Цундела и ши зуда яла ма йиннехь, эцу юьххьехь и ши цара привыкнуть даллалц шолгӀа зуда ялийча, яъни, цара шиммо свыкнуть ца даллалца, и телефонаш дӀа а яхьа цаьрга эладита дуй, и чукхехьийтар доцучу агӀор. Иза ахьа меттахь дӀахадийна, и хьоьга дӀаяккхалур йолуш юй цаьргара? Хьо нормально къонах ву хьуна чохь, амма нагахь санна хьоьга, ахь хӀан-хӀа и цаьргахь хилча цхьа а хӀума дац бахахь, хьо хаза нехан санна воккха ошибка ваьлла хьуна, и телефонаш цаьргахь хилчи, Аюбас ма бахара, дуьххьара йолуш йолу зудчунна, Оцунна массара а, даже хьан нанас а тӀехь, цуьнгахьа ийза а уьйзуш, ира-керахӀиттош, иштта дӀадоьду кхин, эладиташ дац, эладиташ дӀадоьлху. Юха тӀаккха а боху ас, хьайгахь йолчу, бен а дац хьуна, хьан цхьа зуда бен ма яц хьан, хьайгахь йолчу, хьайн зудчуьнгахь йолчу телефонан да вац хьо, хьайна луучу хенахь и дӀаяккха, хьайна лаахь цунна Instagram дӀаяккха, хьайна лаахь цунна Telegram дӀаяккха а дуй, хьо цунна да вац, хьо хьайн зудчун да вац хьуна. Всё, точка. Телефон хьан яккха проблема яцара, кхин дӀа хӀун дан деза? Телефон дӀаяккха, нис 80, 90% эладита саца а дина, хьайн чохь контроль йийр ю-кх. Да, хьайн доьзал тӀеэрзо еза бакъо, хьайн доьзал а царна воспитание тӀеерзо еза, самовоспитание юй, самообразование юй, цунна тӀеерзо еза, кулинария тӀеерзо еза, кхетий, гӀуллакх муха дан деза, Ӏамо деза, шорта дуккха хӀуманаш ду Ӏамо. Ца хууш. Ца хууш дуккха хӀуманаш ду. И ца боху. Хьан яккха проблема яцара, и ца хилча, яло ваьхьаш ца шу ду. Боху, хьан тӀе, хьан микрофон дӀае еза. Блок то еза боху я. ХӀокху цхьамма яздина: «Ассаламу Ӏалайкум», боху, а йоӀан шолгӀа, кхолагӀа яха лаар оьшуш дуй тӀаккха боху. Цунах хӀун эр дара, Фатхьи? Лар тӀехь хӀума дац иза. Иза лар тӀехь хӀума дац. Иза естество юй, цу тӀера дӀагалдаьлла долуш долу хӀума дуй, вообще тергал дан оьшуш хӀума дац. Хьан нийса ца кхаьчна, ваша, цо хӀун боху, тӀегӀар чӀогӀа боху, цо са гал ца ваьлла, тӀегӀар. Иштта кхийтира-кх со окхунах, шолгӀа, кхолагӀа яха лаар дуй зудчун хӀинца, бухахь зуда йолуш тӀегӀа лаар, шолгӀа яхар, кхолагӀа яхар лаар. Делахь. По этому поводу нагахь санна цо иштта хеттахь, ас зудаберашка цхьа хӀума эр дара ас. Шайн семья чохь нийса чекхволуш волу боьрша стаг вуй, ши зуда ялийна, и валахь хӀинца хӀун хуьлу, многоженец ву иза олий, йоӀ стаг яц, дуьххьара ара йолуш йолу йоӀ, асий сой бохуш волу бусулба вешо маре ца яхийтчу меттигаш вайна хаабелла-кх, Аюб. Зуда ялийна ву иза шо дуьххьара дӀайоьдуш йолу йоӀ ша муха яхийту, хӀун яра, зуда ялийна волчу стаге. Цхьаъ шиъ зуда ялийна а волуш, масалан, опыт йолуш волу стаг вуй, оцунга яхча зудчунна а гӀолехь ду, йоӀана а гӀолехь ду. Но хӀинцалера, вайн ма-хаъара, хӀинцалера кхуьуш болу кегий нах а, я кегий зударий, я кегий божарий хьалхалернаш санна бац. ХӀун лело деза а ца хаьа, муха хӀун дан деза а ца хаьа, амма зуда ялийна волуш волу стага оцунна уже опыт ю. Диканна а, вонна а цунна опыт ю. Цхьа а вон хӀума дац шолгӀа, кхолагӀа яха лаар. Хазачул хаза хӀун ду хаьий шуна? Хазачул хаза дерг дийций вай шуна? Валлахи, биллахи, таллахи, 99% аьлча, харц хир доцуша, шена тӀе зуда ялийна аьлла, ла ца делла дӀайоьдуш йолу зуда яц, и шолгӀа зуда а, кхолагӀа зуда а маре йоьду-кх. И муха хета шуна? Да, иза долуш ду. И вообще хаза ду-кх. Шена тӀе зуда ялийна аьлла, ла ца елла дӀайоьдуш, дуьххьара зуда ю ялийна йолуш йолу. Шена тӀе зуда ялийна аьлла, ла ца ло яра, развод елла, цкъа а ца Ӏай, тӀаккха шена развод елла ма еллахь, цул тӀаьхьа хан-зама а яьлчи, хӀунда аьлча марехь хила ма лаьа зудчун, марехь хила а лаьа, маре яха а лаьа, нормально хӀума ду иза. Лар тӀехь хӀума ду иза. Ша юха ю тухий зудчун тӀе маре йоьду-кх. Нормально. Цундела ша, шена тӀе зуда ялийна аьлла, ла ца делла дӀаяхана йолчу зударшка а весет ду вай кхин маре ца яхар. Солидарность проявить еза. Хьаста цхьа бусулба ваша ву дуьйцуш, шен бала балбеш ву-кх шен чохь, шин зудчо. Шин аьлча цхьамма йолчохь тера ду цунна дукхах йолу и нагрузка еш. Юха ша настроение йолуш хилча, хӀаъ, хьайн шолгӀа зуда йолчу хьан веана самукъадаьлла хир ву хьо бохуш, хьийзо ша боху. Шен настроение йоцучу хенахь, хьайна цигахь воцу дела хир ву хьо настроение йоцуш боху. Ша хӀун дан деза ца хууш висна ша, ша хӀун дийр дара те бохуш, короче. И ахь бохуш долу хӀума дац, и хӀинца и тӀетоха вицвеллира со хӀинца хьалха и зудчо шена атта дара, и шен эмгар тӀеялийнехь шен, цо иза, кхин хӀун ду цигахь хӀинца кху Фатхьис ма-аллара, и зуда, масалан, хӀинца ревность ю сан, соьга лалур долуш хӀума дац иза, хӀара хилла сан цӀийнда шен зуда а ялийна Ӏаш ву аьлла, я и буьйсехь кхийолчу вочу шен буьйсанаш йоькхуш шена ца деза иза аьлла, цӀа яха-кх иза. И цӀа яхча оцу проблемин решение хуьлуш ю оцу зудчун, масала. Синтем хир бу. Кхин а чӀогӀах, Кхин а чӀогӀа шайтӀано болх бийр ма бу цу зудчун тӀехь. ХӀинца шен хаза шен цхьана зудчуца Ӏаш хир ву, хьо оьшуш йоцуш, хьо Ӏовдал цӀе йиа хьайн, хьо цунна оьшуш йоцу дела, хьо хьайн цӀе яийти бохуша, цу агӀор хир ма ду цунна васвас, кхин а чӀогӀа хир ма ду цунна иза. ТӀаккха хӀокхо ма-аллара, и юха йоцучу хенахь хӀоккхул масийтта бер тӀе а тесна йолуш йолу зуда, зуда ялоза волчо я дуьххьара зуда ялочо дукха хьолехь иштта ца гӀуллакх, нис ма ца лой, цуьнан яхар шолгӀа, кхоалгӀа хилойла иза йода иза. Иза ду баккъала а уггар а тамашийна дерг. Шен 10 шарахь цӀийнан деца Ӏа а Ӏийна, цуьнан доьзал а бина, ткъа зуда ялийна аьлла, со Ӏалур яц аьлла, цӀа а яхана, цӀахь Ӏиддат а ларйина, цу стага хуьттаренна гӀур ма ю ша аьлла, шолгӀа, кхоалгӀа дӀа а яхана вахара. Оцо еш йолу замена, иза цхьа а хьекъале замена яц. Аюб, хӀинца кхечу тайпана тӀехь хаттар дара, хаттар аьлча цхьа иштта. Хьан ву, хьан де аьлла, чуьра со именно хӀинца. Вежаршкахь ду иза, сайгахь гучудаьлла суна именно цхьа эрна хан яр дац, цхьа жим-жим хӀинца-хӀинца тӀаккха бохуш дӀайоьду хан дац, эрна де дийне мел дуьйлу, иштта баттанашкахь дӀадоьду иза дац, цхьамма самаваккхалц. ТӀаккха оцунах лаьцна хьахдий, Аллах диканца бекхам бо. ХӀун дара и, ваша, хьахдий аьлларг, ца кхета ма ца кхета? Хан яр дац, эрна хан яр аьлла ца. ХӀа. Валла, цо и хан яр хьокъехь Ӏеламнех жайнаш цхьаьна дукха цу хьокъехь яздина. И цхьа чӀогӀа Ӏарбойн маттахь ду и, бакъдерг дийцича. Оха дийшира иза, оха Фатхьуддинс, оха цхьа семинарехьа. «Ал-вакъту анфас, ал-вакъту анфасун ла таӀуд» аьлла цӀе йолуш жайна ду иза. Хан са даккхар ду хьуна, юха доьрзур доцуш долу аьлла. Иштта цӀе ю цуьнан. Хан, ал-вакъту анфасун ла таӀуд. Хан са даккхар ду иза, юха доьрзур доцуш. Ахьа ца даьккхина долу са юха даккха, юха ца дерзаре терра. Цу тӀехь дуккха а Ӏеламнех, хьалха дӀабахана болу Ӏеламнех, дикачу нех, цара шайн хан ларъяр, эрна хан яр, валлахӀи, и жайна дешчу хенахь бакъала а бакъдолуша, и цхьана муьрехь и жайна деш цунах цхьа асар йолуша, цхьа айхьа, цхьа муха а цхьа пайденна доцуш, муьлхха а цхьа хан дӀайоьдучу хенахь цхьа эрна йоцуш хеташ хаалора тхуна иза. ТӀаккха вай муха ду аьлча, вай ийманна хьал долуш, вахь долуш ду. Ийманна хьала иза, хьалдалара, иза АллахӀан Ӏибадат дарца, хьо Ӏамалгахь совваларца хьан ийманна сов долу, къинош кӀеззиг летарца, къинош сов долу, Ӏамал гӀелъелча ийман вахь долу, эрна хан яр тӀедода. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «ниӀматани», аьлла цо, «магъбунун касирун минан нас». Дукха нах шегахь Ӏехабелла, дукха нах Ӏехабелла ши ниӀмат ду хьуна, ас-сиххьату вал фарагъ, могашаллай, паргӀат йолу хан аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хан юй хьан мокъа йолуш йолу хан, иза ниӀмат ду аьлла билгалдина. И ниӀмат хьуна Дала паргӀат хан еллехь, и ниӀмат ду хьуна дина, и ниӀматта ахь Далла шукур дечу агӀора дӀаяхийта еза хьан и хан, пайдехь долуш долу хӀума дарца. Ахь хӀинца вай мел дуьйцуш долу къамел, вай мел деш долу хӀума дӀаязъеш ду-кх вай. ТӀаккха кханалерчу къематдийнахь цунах хьесап дийр долуш ду вайна. Адамо шен хан ларъян хьажа веза, тӀаккха тахана къаьсттина чӀогӀа вай массарна а вай хан дӀахьуш ерг, хӀара вай телефонаш ю, цхьа а шеко йоцуш, цхьаволчо пайда беш а дӀахьо иза, телефон чу гӀолла далахь а, цхьаволчо цхьа а пайденна доцуш долу хӀуманца дӀахьо дукха йолу хан. ТӀаккха оцу хӀораммо оцу телефон тӀехь, масалан, оцу время экрана аьлла хьо хьаьжча, цу тӀехь маса сахьт ахь дайина кӀирнах я дийнахь гойтуш хуьлу хьуна. Оцуьнан оцу тӀе а хьаьжжа, айхьа муьлххачу хӀуманна тӀехь и сахьташ дайира хьаьжчхьана, хуур ду-кх стагана шен дегӀан хьесап дан йиш йолуш ву-кх хӀора а. «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا», аьлла, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб шайн догӀмашна хьесап деша аьлла-кх цо, Дала шайна хьесап далле. Цундела хӀора стаге шен дегӀан хьесап дан йиш йолуш ву хӀора буьйсанна. Ша тахана хӀун дира теша Ӏуьйранна самаваьллачу хенахь, самаваьлча дуьйна, масалан, цо цхьа список хӀоттайча, хӀоккхул хӀара хӀума пайдехь дерг дина ша, хӀоккхул хӀара хӀума, масалан, къилахь дерг а дина ша, я къилахь доцуш, я пайденна доцуш, эрна, цхьа эрна долуш долу хан а яйина-кх ша, цо хьесап дича, тӀаккха цунна хуур ду-кх шен оцу юккъехь и терза муьлххачу агӀор дазлуш ду. Ваша, со примерно Европе Ӏаш ву, цӀахь зуда яло воллуш хилча со, цаьрца цхьатерра хан яккха езаш ву со, примерно цхьа ши бутт со цӀахь Ӏа, юха кхуза хьавогӀу со, кхузахь иштта же ши бутт баккха безаш ву со боху. Уггар хьалха стаго нагахь санна цуьнан шина махкахь эр ду-кх цунах, ши зуда елахьа, и ши зуда цхьана махкахь гулъе хьажа везаш ву иза. Цхьана махкахь ши зуда ша тӀекхоччехьа царна юккъахь буьйса екха лур йолчу кепара хьажа везаш ву иза. Нагахь санна цуьнан и ницкъ ца кхача аьтто баца ахь ма-аллара, масалан, ши бутт цхьанахь боккхийла, ши бутт вукхунахь боккхийла, цхьа бутт цхьана, цхьа бутт цхьана, доцца аьлча царна юккъе нийсо ян езаш ву-кх хьо. Дам уггар хьалха дерг хьуна и ши зуда цхьана махкахь гулъяр ду тӀекхоччехь. Ткъа цхьана махкахь ши гулъяр ницкъ бацахьа, тӀаккха царна юккъе нийсо ян хьажа везаш ву-кх хьо. Циге а ваха йиш йолуш хилча. Ӏузр бил-жахӀл хӀинца йолуш юй боху. Отношение ныне живущих, даже если царна дин дӀа ца кхача, хьуджат дӀа ца кхачийна, цул тӀаьхьа бен цунна вердикт еш яц. Тхан дуй иштта хьал, тахана дуй иштта хьал, и Ӏузр дуй тахана болу, шайн бусалба бу боху, ширк-куфрал деш лелаш волчун боху. ХӀокху вопросах лаьцна дукха урокаш йина вай. ХӀокху вай канал чохьа, хӀара хьехамаш аьлла канал юй, цу чохьа ширк аьлла, куфрал аьлла ахь поиск яхьа, иншааллахӀ, цу урокаш тӀе нислур ву. Иза йоккха тема ю иза. Оправдание йолуш меттиг ю, оправдание йоцуш меттиг ю. ТӀаккха доцца аьлча, ахь дуьйцуш долу хӀуманна ширк, куфрал, доккха ширк, доккха куфрал деш волу стагана тахана бехказло юй аьлча, бехказло яц. Динна дӀакхаьчна ду, дина хаа йиш йолуш ду, массо а меттехьа доступна ду, массеран керахьа лелаш ду ала мегар ду. И довод да хӀоран керахь лелош ю цо, цуьнан бала хилчахьана. Иза цуьнгахь йолу телефон ю. Кхин гена некъ беш дӀа ца вахча а тахана, зӀене вала йиш ю, нийса дерг довза а йиш ю. Нахехь тахана егга жахӀлал яц. Нахехьа тахана дегга динах дӀаберзар ду, дин Ӏамо, дин довза ца лаар ду, къинош совдовлар ду, динаца бала ца хилар ду. ТӀаккха цу нахана мичара хир ю и бехказло, муьлхачу хӀуманца хир ю иза, муьлхачу хӀуманца эр ду ахь и бехказло ю хьенехана? Я ма яц иза? Ахь хьекъалца ойла йича, массо а метте дин дӀа а кхаьчна, массо а меттехь дин дуьйцуш, хьуна лаахь а, ца лаахь а, и мел чӀогӀа ца дезачунна а цхьаьна бӀаьргаш хьалха а хӀуьттуш, хӀокху интернет чохь, массо а меттехь а, маьждигашкахь, дехьа а, сехьа а, хезаш, гуш, хьехамаш беш нах болуш бу. ТӀаккха нах и хаза ма-хеззехь, ширк мегаш дац аьлла видео ма-гиннехь, хӀун до адамо? КӀордайнера хӀара молланаш-м, хьаллуьсту. Юха догахь цхьа Макка меже йолу хуьлу йиш локхуш, цуьнга хьожуш Ӏа эха сахьтехь. Синкъерама хуьлу цхьа хьенехера, муьнехера, свадьба ю хӀара олий чукхуссу, цуьнга хьожуш Ӏа цхьана сахьтехь. Юха а цхьа хьаллуьстучохь цхьа хьехам тӀенисло, АллахӀ цхьаъ вара олий. КӀордайна хӀара молланаш. Цунна хир ю и бехказло. Цо листать деш ма ду и дин, иштта дӀалуьстуш ма ду цо иза, шена ца дезаре терра, шен бала ца хиларе терра. ТӀаккха и мичара хир ю цунна и бехказло? Группа чу хӀумаш баккхий, схьа хьуьжар яцара группа бохуш бу я? Дела, юкъ. Ац, тхан цхьа, до банк яцара гӀалахь, Россельхозбанк. Оцу Россельхозбанке яхна-кх цхьаъ, гергара цхьаъ, шен гергара цхьа кӀант цига балха оьцур вара аьлла. ТӀаккха, хӀунда аьлча хӀокхеран гергарло долуш, оцу банкехь куьйгалхо, хӀокхеран гергарло долуш ву. Оцу банке яхна хӀокхо и шен йиши кӀанта и балха эцайта, иштта вай цӀахь олуш ду-кх иза, ламаз, марха долуш вара, уьш молуш вац, иштта ву, дика кӀант ву, важа аьлла, хӀокхо иштта характеристика йина-кх оцу куьйгалхочун, банк куьйгалхочун яхана шайн гергара стаге, иштта шайн гергара кӀант дӀаэца аьлла, шен йиши кӀант яханчохь, ламаз, марха долуш вара, дика кӀант ву, вуш молуш вацара аьлча, вукхо шайн юрта молла хӀунда ца хӀотто ахь иза аьлла, хьаяийтинера. Иштта дика кӀант хилча. Иштта ду-кх динаца долуш долу хӀума вай тахана. Вайн цхьа хӀума ма хаьа, муьлхха а воккха стаг хьалаца, хӀинца баккхий нах хьалаьцча вай. Дуьненан хӀуманна тӀехь сагатдой, АллахӀ Делора гатдо-кх. 20 шо кхаьчна жима стагал чӀогӀа вахам гатдо, 90 шо кхаьчна волу, 100 шаре ваьлла волуш волу воккха стаг ву Ӏасанна тӀе а техьаш. Сагатдо баха, хьажал цо гӀишло, церан уьйтӀахь гӀишло еш, масалан, ялахь, я церан керта машен оьцуш ялахь, я церан кертахь цхьа кхин болх беш балахь, я цунна шена цхьа, шен дахаран, шен дуьненан хӀуманна цхьа хӀума деш долчу хенахь, хьажал, мел чӀогӀа сагатдо. ХӀара хӀокху хила еза, важа хӀума вукхана хьайла еза, тхов иштта хила беза, пенош иштта хила деза бохуш, тӀе а хӀуттий, дӀа а ца бовлуш, са а гатдеш, дуьненан хӀуманна ма гатдо вай са, тӀаккха вай динан хӀунда ца гатдо вай са? 50 шо ду хьуна, масалан, 50 шо ду хьуна хезаш долу, бехказло яц, ширк дан мегар дац, Дела воцчуьнга деха мегар дац, кхайкха мегар дац, Далла бен Ӏибадат дан мегаш дац бохуш, хьуна хезаш ду и къамелаш, хьан бала бац цаьрца. Хьадисехь муха деана, 40 шаре, 40 аьлча, 60 шаре ваьлла волуш волу стагана Дала бехказло ца елла аьлла. Бехказло дӀаяьккхина аьлла Дала, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 40, 60 шаре ваьлла волуш волчу стеган. Боху, 60 лет и стаг хӀокху дуьнен чохь ваьккхахь, иза нис ца веллехь, иза цо цу дуьнен тӀехь ца кхеттехь и хӀума, нийса долчу хӀуманах, цунна бехказло яц боху ду, оццул хан Дала цунна еллехь, цунна бехказло дӀаяьккхина аьлла. Аюб. Кертахь стройка яра аьлла, Ӏаш масал далийча, воккхачу, баккхийчу наха муха сагатдо хьажал аьлча, пенсина мел чӀогӀа сагатдо хаьий хьуна цара? Дела да доху цу тӀера 20 рубле, 10 рубле галдаьккхича, мел чӀогӀа неӀалт кхайкхадо дой, и чу сацийча, вуьштина, вуьштина хилой бохуш. Да. А важа до, и банкахь долуш долу масал дац, и далочу хенахь, ламаз-марха а ду иштта, хьарамал лелош вац аьлча, суна-м эцу банкиро, дӀаяьлла, и санначара кхузахь болх бан оьшуш ма дац эр ду моьттуш, ладоьгӀуш Ӏаш вара со вега. И санна болуш дикачу меттиг ма яц, белхан меттиг ма яцара, олан бохуш. Шайн привод ду, хьаяийтинера-кх дай. Малха дӀа а ца эций. Делахь иза, даимана вицло суна цхьа табиӀий, цхьа салафашах хилла волуш волу цхьа Ӏелам стаг мила хиллера. Дуккха нах гина шена аьлла-кх цо. Дети дирхӀам керахь ма лаьццахь, цу дирхӀам чохь маса грамм дети ду хаьара царна, муьлхачу меттехь зорба тоьхна ду хаьара царна и дети. Яъни, эцу ахчан хьал дика дойуш бара уьш, амма шайн динах лаьцна цхьа а хӀума ца довзара царна аьлла. Иштта нехан хьал иштта ду, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-баххара: «بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى». Бакъ ду боху АллахӀ Дала. Окху дуьненна харжам бо аша, окху дуьненан харжам бо аша, эхарт кхулла а гӀолехь а дукха а доллушехь, даиманна а доллушехь. Кхулла а гӀолехь, даиманна а доллушехь. Къудси хьадисехь муха деана, хӀай Адам воӀ, аьлла-кх АллахӀ Дала. ХӀара дуьне дерриге деши детех кхоьллина хиллехьара шайн чекхе валар долуш, амма эхарт тӀулгах а, ченах кхоьллина далхьара чекхе а йоцуш. ТӀаккха а хьан сатосур дара хьуна даиманна долчу хӀумане аьлла-кх. Чекхдер доцуш долу хӀума дуй, цунга харжам бийр бара ахь аьлла. Ткъа хӀара дуьне, ас даиманна олуш ду-кх, Аюб, гуттара а тамашийна долу хӀума дац. ХӀара дуьне шегахь дан а доцуш, хьуьнга сатуьйсуш волу стаг вац, цунна хьалха вообще тамашийна хета суна. Гуттар а чӀогӀа тамашийна хета суна. Иза хӀинца ахь аьлла долу хьадис дацара, 60 шо аьлла. Цунна 40 шо аьлла риваят ма дуй цунна деана. 40 шаре валлалц АллахӀ Дала стаганна бехказло луш ю аьлла, цунна ца кхетта долчу хӀуманна. Амма 40 шарал тӀехваьллачул тӀаьхьа цул тӀаьхьа бехказло хир йолуш яц аьлла. Адам чӀогӀа гӀопал ду. ЧӀогӀа гӀопал ду, Делан дуьхьа ду. Вайн Советский Союзо тӀе Ӏаткъам бина болуш болу къанбелла нах, баккхий нах вай ца бийцичи, аса, со бохуш болу бусулба вежарий тӀехь, и дуьйцуш Ӏаш волу со а тӀехь, чӀогӀа гӀопал ду вай. Оцу дуьнено чӀогӀа Ӏехадо. АллахӀ Дала цундела хьагӀайна а ду хӀара, чӀагӀдеш аьлла АллахӀ Дала: «ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور», аьлла. Шу Ӏехане ма Ӏехадойла дуьненан дахаро, иштта ма Ӏехадойла шу, ма тиладойла шу шайтӀано аьлла. Цундела АллахӀ Дала ша стенна кхоьллина ву, ша муьлхачу хӀуманна дуьхьа кхоьллина ву хууша, цу агӀор хьан некъ беш верг, цунна сийлалла, декъалалла ю-кх. АллахӀ Дала царах дойла вай. Амин. جزاك الله خيرا. Так. Ассаламу Ӏалайкум. Вай вайн чӀогӀа даьржина зудаберашна юккъахь шайн ден пиджакаш кхин санна онда бевлла лелаш. Можно сказать, каждая вторая девушка ходит с таким видом. Будет ли это подражание мужчине? Шен ден пиджакаш кхин санна лелаш боху цо. Шайн ден пиджакаш кхин санна онда бевлла лелаш. Можно сказать, каждая вторая девушка ходит с таким видом. Ну, и муха далахь а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла, боьрша стагах таръяла гӀерташ йолу зудчунна, зудчух тарвала гӀерташ волу боьрша стагана. Цу юкъадогӀуш муьлхха а долу хӀума ду. Зудчо боьрша стагца къаьстина йолуш йолу хӀума йохийш йолуш яц. Ден хилойла иза, цӀийнан ден хилойла иза, вешин хилойла иза, кӀентан хилойла иза. Куртка бен ю, яра шеллуш ю со, хӀан-хӀа, мегаш дац. Мачаш бен ю, яц. Пиджак бен ю, яц. Цхьа а хӀума боьрша стеган хӀума зудчо лело йиш йолуш яц, я зударшин хӀума боьрша стаго лело мегаш дац. Да валахь а, деда валахь а, бен дац иза. КхидӀа долуш долу белхаш а, иза а цу юкъадогӀуш ду, боьрша стагах таръяла гӀерташ зудчо лелош долу хӀума, зудчух тарвала гӀерташ боьрша стаго лелош долу хӀума. ТӀаккха кху тӀехь вай цхьа ши сахьт хьалдуьзи, кху тӀехь кхачам бийр бу вай, вай хӀора кӀирнах хӀара эфир окху чохь ю, нохчийн маттахь вторникехь ю, тӀаккха гӀазкхийн маттахь вукху Табук чохь четвергехь ю. АллахӀ Дала пайдехь дойла вай лелош дерг вайна, бусулбачу нахана. АллахӀа пайдехь долуш долчу Ӏилмангахь, Ӏамалгахь совдохийла вай. АллахӀ реза хила ладогӀарна. ТӀаккха кху тӀехь дӀадерзадо вай. Диканца бекхам бойла. Амма тӀетухьа, вистхилахь, вист. Дела реза хила, диканца бекхам бойла. Амин. Массо а бусулба стагана бойла. Мегаш ду тӀаккха. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.